Şu an tam olarak başım ağrıyor. Bir test daha çözersem bugünkü planımı yerine getireceğim paragraf konusunda. O zaman bunu da çözüyorum ve ardından farklı bir derse geçiyoruz. Hemen.
Şimdi siz de merak ediyorsunuz kalemlerimi falan. Bunlardan yani bu kalem kutusundan daha fazla kalemim var. Ama böyle farklı kalemliklerin içinde pek fazla kullanmadım. Yani kullandığım kalemler bunlar. Şimdi diyeceksiniz ki ders çalışma gününün ortasında da kalem koleksiyonum ne yani falan. Ama merak ediyordunuz. Ben de şöyle bir göz üstü, göz ucu göstereyim. Nasıl türde kalemler kullandığımı. Öncelikle genelde zaten şu tür hani kalemler oluyor ya. Hani böyle işte başlık atmak olsun falan. Bu tür kalemler kullanıyorum ama şimdi ben onlardan yeni almıştım ama yeni dediğimde bayağı uzun bir zaman önce. Şimdi göstereyim onları. Bu kalemler. Bunları yeni almıştım. Yeni aldığım dediğim bayağı uzun bir süre önce. Ama bence renklerini özenle seçtim. Bence çok güzel kalemler. Birazcık soluk yazıyorlar ama olsun. Ben soluk yazanlarını daha çok seviyorum. Yani pastel gibi düşünebilirsiniz. Bunlar. Daha sonra bu tahta kaleminin burada ne işi var inanın bilmiyorum. Neyse kısa tutacağım çünkü bu bir ders çalışma günü. Ben genelde zaten biliyorsunuz ki işaretleme kalemlerini aşırı çok seven bir insanım. Bunlar işte işaretleme kalemleri kullanıyorum genel anlamda. Şöyle bir döksem ne olacak? Şöyle. Allah. Böyle ders çalışma günlüğüm olur. Serisinin birinci kısmındayız arkadaşlar. Stabilo falan çok kullanıyorum. O gözlük silmemelerim bunlar. Yani genelde böyle zaten şu kalemleri de yeni almıştım. Bunları da bunların da videosunu çektim zaten. Bundan önceki video olmuştur büyük bir ihtimalle. Yani böyle düzensizlik olur mu? Bu kadar da olmaz. Neyse şimdi koyacağım bunları. Siz de beni izleyin bu sırada. Genel anlamda zaten ben biliyorsunuz bunlar benim vazgeçilmez kalemlerim. Şu ara şu çok güzel bir kalem. Bunun rengi falan da güzel. Bunu da Bullet Journal videomda kullanmıştım zaten. Ve çokça kullandığım siyah keçeli kalem. Faber-Castell'i. Daha yani bunun türünde kalemler. Bir de Globox'ın A101'den alınmış olan kalemleri var. Daha sonra işte bu kalemi yeni aldım. Ve buna yüklü miktarda bir para ödedim. Falan filan. 12 TL'ydi o da. Şu çok güzel bir kalem ve 1 TL. 1 TL miydi yoksa adam indirim mi yaptı bilmiyorum. Öyle genel anlamda bunlar var. Bunları da göstermiş oldum. Böyle bir videonun arasında. Umarım kötü yorumlar gelmez. Ya zaten kötü yorumlar gelmiyor ama.